This station is now the ultimate power in the universe. Assalamu alaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Ya, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Kinamas Auto Beaufort. Ya, hubungi Kinamas Auto di talian 016-803-2368 atau cari mereka di Kinamas Auto Facebook atau Instagram. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi boleh ke www.kinabalupodcast.com hari ini. Now, let's on to the show. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling ini tidak kurang. Di Sabah nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat kawan. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up dengan podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Ini adalah podcast paling seram. Ya, betul. Dan bermanfaat lah. Tapi jangan kata seram, nanti makin dia menyeramkan kau. Saya Tidak seram lah. Saya seram sejuk. Kau makin lagi. Sorry. Buat seram. Ya. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Dan yang berlaku sekarang ini adalah di part yang kedua, yang mana kami bercerita tentang, literally actually kan, saya mau kasih tajuk lah ni, bercakap dengan jin. Kenali jin lebih kurang macam tu lah kan. Let's get to know. Let's get to know. Kita bersama dengan Tuan Androd Sadian. Scholars for me, bagi saya adalah ilmuwan. Dan di part yang pertama tadi kita ada bercerita tentang apa itu jin, dan juga kita sempat menyentuh sifat-sifat, jenis-jenis juga serba sedikit. Sebenarnya jin ini kalau ingin dikupas dia sangat mendalam lah. Dia betul. Sangat dalam, dia tidak akan habis 1-2 malam. Ya, apalagi 3-4 malam. Banyak kira 5-6 malam. Aku kira rhyming rap lah situ. So Tuan Androd, saya mau bertanya tentang tadi kita bercerita macam orang cakap alam bunian dan sebagainya. Sebab apa yang kita panggil bunian dan ataupun yang hantu dan sebagainya itu adalah sebenarnya jin. Tapi banyak orang mengkategorikan mereka dengan panggilan-panggilan sebegitu kerana kurangnya informasi ataupun kurangnya orang bilang pencarian dan untuk mendalami. Saya faham mungkin tidak sebab, tapi sebenarnya dengan podcast ni we are hoping that people can get lebih banyak manfaat terhadap apa isu yang kita mau cerita. Bukan isu, subjek yang kita mau cerita ni lah. Mengurangkan jahil kami mengenai itu. Ya, kenaifan kami lah. Gitulah kira kekilafan kami. Banyak dalam-dalam bahasa dalam-dalam. Tapi bercerita tentang jin, Tuan Androd, saya mau bertanya tadi kategori-kategori tersebut. So mereka ni dorang tinggal awal di bumi dan sekarang juga dorang memang di bumi juga sebenarnya. Cuma dorang berada di alam yang berbeza tapi berada di bumi. Bagaimana sebenarnya kehidupan mereka di sana, Tuan, sebenarnya? Okey, bila sebut alam, kita jangan imagine yang 2 planet berbeza, berlapis. Kita kena ingat yang umpama 2 keping kertas yang berlapis. Betul-betul. Ialah berdekatan, seolah-olah berkongsi lah. Okey. Jadi cara kehidupan mereka itu bergantung kepada kategori mereka juga. I see. Ya. Dan kita kena ingat spesies jin ini sangat mudah untuk beranak pinak. So dorang macam mana sifat begitu? Lebih ramai. Okey. Mereka ini sangat ramai berbanding manusia. Dan mereka ini bersaing untuk hidup. Sama macam manusia. Okey. Lebih berbunuh-bunuhan, lebih lebih brutal. Lebih brutal. Okey. Masih ingat ke apabila Allah SWT berfirman kepada para malaikat, aku akan jadikan manusia. Terus malaikat macam Agio, adakah mau mencipta satu lagi makhluk yang suka berbunuh-bunuhan seperti jin, dia katakan? Ada itu, lebih kurang begitu. Sebab jin ini memang dari dulu mereka ni
suka bergaduh, suka perang untuk persaingan hidup lah. Tetapi bukan semua jenis jin begitu. Ada kalau jin yang biasanya mengikut yang saya tahu. Kalau jin itu yang beragama, mereka lebih tertib. Ada lebih tertib kehidupan mereka. Dan kena ingat bahwa sampai sekarang kebanyakan kelompok jin ini masih mengamalkan sistem kerajaan tuh. Ada raja, ada panglimanya, ada ranking, ada kasta, kasta. Lebih kurang. Masih ada. Wow, oke. Contohnya kalau di Sabah nih, antara kawasan yang memang masih ada sistem berkerajaan tuh. Besar. Paitan. Paitan. Ini maksudnya jin punya di Sabah ini antara yang masih ada masyarakat kerajaan jin. Cara hidup pun macam yang berkerajaan ini. Paitan. Wow. Paitan Sebab itu hati-hatilah kalau kawasan Paitan, dia memang kawasan yang orang bilang keras itulah itu. Dan mereka ini jenis yang kalau menyerang besar-besaran, macam kerajaan lah. Dia bukan yang jin ini, ada yang macam bersendirian, ada yang kampung-kampung, ada yang berstruktur, begitu. Dia betul-betul macam satu community lah, ya. Masyarakat lah. Bersistem. Kira bersistem. Dan mereka ini macam manusia yang dulu-dulu dia suka berlawan-lawan juga. I see. Dan terutamanya kepada jin-jin yang beragama lah, khususnya agama Islam. Mereka biasanya akan memilih satu kawasan untuk tinggal bersama. Dan mereka ini memang selalu menjadi mangsa kepada serangan-serangan lah. I see. Tetapi alhamdulillah biasanya mereka ini boleh protect orang punya wilayah tuh. I see. Dia ada protection. Macam mana protection? Ayat-ayat Quran, zikir, selawat, dia akan jadi macam pagar. I see. Yang susah ditembus. Bila tembus dia sakit, terbakar begitu. Begitu. Ini pernah dulu saya terdengar dialog antara jin dengan manusia, dengan guru dia. Dia melapor kepada gurunya ini syekh manusia. Dia beritahu kami kena serang, kami telalai kan. Kami telalai berzikir, kami telalai selawat, jadi pagar kami dia macam ada lompong kan. Masuk serangan itulah. I see. Begitulah lebih kurang kehidupan mereka, lebih kurang macam manusia juga. Untuk memahaminya lebih kurang macam manusia juga. Saya lebih tertarik dengan visual mereka. So dari kau mau tahu bentuk muka orang kan? Ya. I mean ada kawan-kawan yang memang minat pasal subjek ni. Dan dia bagi tahu saya apa yang pernah, itu pengalaman dia orang lah. Betul atau tidak itu saya tidak tahu. Yang saya pernah dengar macam contohnya lah, minta maaf kalau salah lah. Minta maaf kepada siapa? Jin kah? Ya. Jin lah. Teruskan. So on the subject of bunian lah kan. Diorang kata diorang punya cara pakaian dia macam orang Melayu lama, pakai kebaya. Memang handsome, cantik-cantik gitu. Yang dibagi tahu begitulah. Adakah itu betul lah? Ya, betul. Inilah keistimewaan kalau jin itu menjadi jin yang beriman. Beriman kepada Allah lah. Dia akan menjadi berubah bentuknya, jadi lebih cantik, lebih bersih, teratur. Memang gitulah. I see. Tidak menakutkan lah, pendek kata tidak menakutkan. Bermaksud sebab tadi kan dia bersistem. Maksud dia dari segi grading dan juga taraf dia orang tu mesti dia orang berpakaian juga. Maksud dia kalau yang pakaian dia kotor-kotor dia mungkin bawah sikit, mungkin yang susah-susah sikit, mungkin kekurus sikit. You know kasta sebegitu. Jadi kasta tinggi sikit ada iPhone. Sebab itu kalau kita mau memahami kan, misalnya yang serangan-serangan yang kita katakan gangguan tu kan. Dia bergantung kepada kita ada krisis dengan jin apa. Contohnya untuk memahaminya kita paham. Kita sajalah, katakanlah kita masuk di satu tempat. Ada beberapa orang yang tinggal sana.
kalau kita ada masalah dengan mereka, itu sudah musuh kita. Betul? Coba kalau kita termasuk di kawasan taman perumahan misalnya. Wah, itu taman itu Jadi jin pun begitu. Kalau kita pergi tempat tertentu, kita ada buat silap sikit, paling-paling kita kerasukan biasa-biasalah. Tapi kalau yang kita diserang oleh yang community ini lain lagi. Ramai serang. Kalau ada krisis dengan kerajaan, lain lagi. Alamak. Wow. Saya imagine macam yang dirang, wah, satu kali serang dengan strateginya. Tuan tadi ada cerita, saya mau kira interject sikit lah. Okay. Saya pernah, orang rumah saya ataupun net lah, producer kita adalah orang Tawau. So usually dulu saya suka jalan daripada Jalan Paitan tau. Kalau balik. So bila saya jalan sana, ada beberapa insiden, tapi ini yang paling saya ingat sekali lah. Saya jalan dari sini pukul 4 pagi sebab saya mau awal sampai lah, kira mau kasih surprise family di sana lah. So awal saya jalan and then at one point exactly di Paitan lah. Paitan adalah kira hutan kan, kiri kanan hutan. Dan kamu limpas tol booth orang bayar duit. sorry. No, tapi the thing is, saya terlalu mengantuk walaupun saya jalan awal dan walaupun saya sudah berehat awal. Micro sleep. Sorry. Tidak, saya tidak micro sleep, tapi saya berhenti dan make a nap lah, quick nap, ambil quick nap di tepi jalan. Dan saya pastikan yang sana tu kira tu jabatan hutan punya, dorang ada station sana lah. Small one tapi selalu limpas memang biasa dan memang terang lah sikit. Dan saya parking di depan parking dorang dan kira selamat lah. Ya, tapi saya tidak nampak manusia lah. Sebab mungkin sudah balik rumah kah dia punya petugas ataupun di dalam kah, saya tidak tahu. So saya tidur sana sebab saya cakap ngantuk sudah betul. Daripada kita force this nanti kita langgar lubang kah apalagi bahaya. So saya tidur. Risiko. So apa yang berlaku adalah tiba-tiba kereta kami bergegar tau. Masa saya tidur saya bergegar untuk saya dibangunkan lah begitu. Saya micro sleep saya tu. Micro sleep. Ya, micro sleep saya tu ataupun saya punya separah sedar sebelum saya sedar tu. Saya nampak kuda ke sekeliling saya tau. Lembaga hitam oh man shit man. Astagfirullahaladzim. So dia berkuda beberapa ekor lah keliling saya punya kereta. Okay. Wife saya terbangun, dia kejut saya pun terus kejut terus. Nggak boleh nih. Saya start engine terus jalan. This happened in Paitan. Wait, let me clarify. Dia kuda dan ada yang menunggang. Yes. Wow. So interesting. Sebenarnya yang kuda yang keliling tu yang membuatkan saya bergegar begitu kuat sekali. Saya beranggapan bila kita bercerita itu Ana, saya beranggapan macam diorang ni jin baik yang mau kasih bangun saya, kau jangan sambunglah jalan, kau jangan di sini tidak mungkin ini bahaya untuk bukan bahaya, maksudnya tidak bagus untuk kau di sini, kau jalanlah. Mungkin jin yang bagus. Mungkin lah kan. Bercerita tentang itu saya ada kaitan kepada yang berlaku di Perak hari itu yang ada diorang buat hiking run tu si Acap ni. Okay. Acap sampai sekarang dah jumpa Ashraf ni. Dia sebenarnya sudah ada isteri, kan ada satu anak. Sampai sekarang dia hilang. Bila dia run macam ini baru berapa kilometer sebenarnya run ni, hiking I think 9 to 10 km saja. That's a light run lah. Yeah, very light run tapi hiking lah, hilly punya areas. Tapi dia sangat gempar sampai Indonesia bising apa semua, sampai banyak bomo turun tuan. Untuk mau cari yang ada yang cakap dia sudah di alam bunian, dia tidak, bila dia berbincang si Acap ni tidak mau balik. Itu yang kita tahu, kita tidak tahu kesahian dia macam mana, bukan kita dengar. Sampai orang berazan, mama dia teriak-teriak, "Cap, baliklah," tapi tidak balik. Dan ada juga orang bayangkan yang sebenarnya yang dia nampak tu macam makanan, tapi sebenarnya dia makan makanan yang mungkin binatang kah ataupun rumput kah, tapi sebenarnya yang dia nampak macam dia tinggal di bunian, dia sangat mewah, dia ada isteri dan sebagainya. Kita tidak tahu, sebab tidak tahu apa cerita sebenarnya. Apa pandangan tuan pasal yang isu yang orang hilang gitu contohnya, macam si Acap ni? Oke, yang itu saya tidak ulas. Oke. Saya tidak cukup pengetahuan tentang itu. Latar belakang kisah. Tapi saya akan ceritakan kisah yang berlaku di beberapa tempat yang ada kaitan dengan begitu, penjelasan dia kan. Interesting nih. Kita kena ingat, walaupun kita selalu kata jin tidak boleh buat apa-apa, itu kalau Allah tidak izin. Kalau Allah izin, mereka boleh buat luar biasa, hebat. So dong minta izin juga sebenarnya? Dengan izin, macam kita dengan juga. izin lah. Oke, faham. Alright. Kan dalam Quran ada beritahu, kalau Allah bukan dengan rahmat Allah,
kita ini sandi sudah oleh dorang nih. Oh, betul, contohnya kalau Allah tidak letak ada tadi yang canggih punya sempadan itu, masuk aja suk, Betul. kesakitan kata bakar, bayangkan kan? Iya. Oke, Bila-bila so, untuk makluman, kalau Allah betul-betul lah Allah izin lah kan, bebaskanlah jin itu buat apa saja mengikut kemampuan mereka. Kita kena ingat ketinggian jin, kalau lah betul-betul orang pada mewujud mereka lah kan, kalau misalnya menjelma lah kan, standar jin ini ketinggian dia kalau yang biasa-biasa punya jin dalam 20-30 kaki sudah. Hoi. Itu yang biasa-biasa. Biasa-biasa. Oh, that Dua is big. tingkat bangunan. Ya. Wih gila. Purata Hebat. ketinggian jin di Asia Tenggara nih 200-300 meter lah. Wih. Ya. Tapi banding dengan jin-jin Himalaya ke jin Eropa, lebih tinggi lah mereka tuh. Lebih besar, lebih giant lah. Lebih besar lah. Wow. Jadi bayangkan kalau Allah bebaskan lah mereka dengan izin. size begitu, dengan izin kan. Memang dia tidak heran tuh. Contoh ada satu case di Semenanjung Lebuh Raya. Kawasan itu selalu berlaku kemalangan. Lebuh Raya Karak kan nih. Saya tidak mau sebut lah. Kau sebut lagi bro. Yang ini saya ceritakan daripada kira guru saya lah. Ya pernah settle ini case. Dia investigate sana kan. Ada satu case menarik. Bas itu kalau kemalangan biasa yang terbalik biasa, terlanggar terbabas itu oke. Pernah ingat gak ada satu case bas besar tuh, dia boleh melambung semosol berapa kali di udara lagi. Iya. Dari segi fisik itu tidak mungkin. Tidak logik. Tidak mungkin kan. Iya. Kenapa boleh berlaku? Saya punya kerja. Jadi mengikut info yang saya dengar, itu memang kerja jin. Tetapi jangan salahkan dulu jin tuh. Bila ditanya jin itu kenapa dia buat begitu, dia kata dia hilang sabar sudah. Dia geram, dia sakit hati. Pasal? Ini yang lucu, tapi kita kena tahu supaya kita paham. Mungkin itu isu dia orang. Tempat itu dianggap keras. Jadi ada satu konduktor nih, driver nih, bas dia pun takut kan tempat keras. Betul. Dia minta lah tangkal dari Ajimat lah. Ajimat kita lah. kena ingat yang dikatakan tangkal ajimat ini jin. Contohnya saya bagi kamu tangkal. Katakanlah saya ini pandai buat. Saya bagi tangkal. Pada masa yang sama saya arahkan jin ikutlah. Kamu tidak tahu. Kamu tangkal yang kamu nampak. Iya betul. Jadi dipendekkan cerita, driver bus itu oleh sebab dia takut lalu kawasan itu, dia pakai tangkal. Jin tangkal yang ikut dia tuh selalu kalau lalu kawasan tuh dia pak yo begitu. Begitu. Dia kira kurang dengan jin sana. Ini pengakuan jin situ tuh bila dibuat penyiasatan. Dia kurang satu ajar hari lah, dia geram sudah dia. Dia geram sama jin kali tuh. Bas itu dibantainya. Jadi kesian lah. Mudah-mudahan syahid lah para penumpang yang bas itu. Sebab meninggal semua tuh kan dengar. Lebih kurang lah. Kan ya. Itu dia punya. Jadi bayangkan. Jadi bila kita pikir itu, maksudnya tidak mustahil ada banyak kemalangan di tempat-tempat lain sebab hampir sama. Jadi salah siapa? Salah jin kah salah manusia? Yang pakai ajimat. Siapa suruh? Siapa suruh bawa tangkal? Itu kemalangan. Ini ada satu case histeria di ini menarik Semenanjung. Histeria, ya ini menarik. Saya tidak sebut negeri lah. Asrama. Berlaku selalu histeria di asrama itu. Jadi saya harap ini pun ini bermanfaat kepada mana-mana tempat lah yang selalu berlaku histeria. Memang pada asalnya case itu histeria biasa. Tapi apabila ibu bapak sudah mulai takut dan tidak mau anaknya kena, sama juga dibekalkanlah tangkal-tangkal. Alamak, Ini bocor sama juga case bila dibuat penyiasatan oleh yang pakar. Ditanya rupanya yang sebab selepas itu kan
tidak pandai berhenti istirahat itu, malah makin menjadi-jadi. Jadi bila dibuat penyiasatan, rupanya jin community itu bukan lagi istilah biasa, serangan sudah. Wah. Sebab pelajar-pelajar asrama yang dibekalkan tangkal oleh ibu bapak masing-masing itu, jin-jin yang ikut tuh kan, suka kacau sana. Semua yang fuck you juga kali mungkin tuh. Jadi diserang lah pula. Beramai-ramai. Nah, jadi itu penjelasan kenapa istri berterusan. Oke. Jadi sekali lagi salah siapa? Salah jin yang Salah datang pergi fuck you. Manusia lah. Manusia kasih bekal-bekal tangkal. Jadi, dan mempercayai tangkal-tangkal kan. Semua pergi fuck you. Ya. Alamak. Jadi penyelesaiannya simpel aja. Perawat tersebut, kawan saya itu, Buka tangkal. suruh warden pungut semua tangkal, dan memang betul Ramai. keluaran. Patutlah. Baru disetelkan dan kawan ini dia pandai. Nanti saya bagi tahu selepas ini macam mana cara kita diplomasi itulah. Oke. Diplomasi settle case. Oh begitu tuan. Wow. Oh, rupanya tangkal ini tidak boleh sembarang bawa. Ini kata tangkal tuh kita nampak tangkal sebenarnya jin lah. Ada dumping dia gitu. Jin tangkal lah. Oh iya. Makin kuat tangkal tuh maksudnya jinnya pun ada rank tinggi juga. Ranking. Begitu. Sorry ketawa. Dia simple, dia lucu bagi kita. Iya. Tapi Dengan respect lah. salah manusia. Bila kalau kita adil dalam mengadili case itu, salah manusia tuh. Ya betul, kalau ikut betul ya. Yalah. Kau. I see. Logik kan? Logik. Nah, memang. Ya, orang luar masuk sana. Kira orang luar lah Iyalah, yang masuk sana. Suka kacau kan? Suka kacau. Maafkan saya kalau saya salah, ataupun kalau ada ustaz yang mendengar ataupun asatizah yang mendengar lah. Macam dari Islam lah kena, bukan not to objectify ataupun to say people are wrong, these races or religions are wrong and everything. No worries man. Ya, dari segi macam dari segi Islam. Banyaklah orang Islam yang bertangkal nih. To be frank, ada yang ikat di badan, ikat di sana, ada yang di dalam bentuk-bentuk tertentu lah. Adalah macam-macam lah. Macam-macam jenis lah. Jadi saya pun kadang-kadang bertanya juga. Pernah juga nampak lah orang-orang beliau-beliau ni yang yang apa ini? Macam warna sarung kuning ni. Macam Thanos sudah nada. Ya, jadi saya tanya, oh ini ajimat dorang panggil. Kita panggil ajimat lah, azimat lah kita ajimat lah, jimat lah kan. Talisman. Ya, ada betul. Ya, ini untuk apa ni? Ini dia bilang, kalau perempuan tunduk sama kau, dia bilang. Alamak. Tapi so perindu dia. Ya lebih dia perindu lah, whatever lah kan. Jadi bagi saya, kalau dari segi Islam ni, saya tidak tahu dia jatuh hukum macam mana apabila kita mempercayai sesuatu benda ini adalah benda yang melebihi kuasa yang telah ditetapkan oleh Allah lah, oleh Islam lah, dari segi Islam lah. Macam kita, apabila kau mengatakan dialah yang sebenarnya inilah benda yang mengelakkan saya daripada ini. Yes, of course. Tapi bukan kita sepenuhnya. Apabila apa saya macam kira sepenuhnya kau mesti mau bawa ini untuk kau dilindungi. Sebenarnya when you on the road for example kan, lah contoh. Sebenarnya kau perlu berhati-hati. Kau tidak boleh laju. Kau tidak boleh ngantuk, tidak bersedia dalam driving yang jauh for example. Tapi inilah kau bawa, ini kau simpan, ini kau pegang, ni ikat di tangan kiri kau ataupun apa, dan ini kau tidak akan accident. So bila orang every time mau jalan, tertinggal pula saya punya tangkal atau tertinggal pula azimat saya for example kan, ini yang bikin saya tidak accident nih, dia bilang. Jadi itu sudah jatuh haram lah kalau dari Islam. Kalau kau mempercayai itu lebih daripada Allah lah, lebih kurang begitulah. Gitu. So ini tuan, saya mau cerita pasal tadi tuan cakap pasal inilah yang kena histeria dan sebagainya ni tuan. Dan tuan sudah terangkan dua benda. Ada cerita tadi satu yang bas yang terbalik tu. Sebab ada di situ rupanya ada yang tangkal tu didamping oleh jin yang inilah yang pakai inilah. So, ya. Jangan risau, podcast kami ni explicit 18 years above lah orang bilang. Teringat Bung Mukhtar, sorry. Kenapa? Dia parlimen kan ada. Apa kena mengenai aja? Fuck you tu. Oh ya betul. Fuck you dia bilang. Sorry. So dan kedua pula tuan cerita tadi pasal yang banyak satu sekolahnya hampir perempuan dia kena histeria. Bung Mukhtar itu orang baik, tapi ramai orang melihat yang nampak saja, yang orang tidak nampak. Orang tidak tahu tentang Bung Mukhtar.
Kalau ada yang dengar, kalau Bung Mokhtar dengar sendiri, Assalamualaikum, saya Bung Ade. Ya tuh. Kalau Bung Mokhtar tiada, kalau ada yang dengar kirim salam. Bung Ade dari Kota Meruduk kirim salam. Tuan kenal nggak Tuan? Tidak kenal, tapi saya kenal dia. Oke. Dia ini orang yang banyak amal yang orang tidak tahu. Oke. Teruskan beramal, Bung. Itu dia. Dan kita jangan cop-cop dia yang tidak bagus. Ya, actually kan Tuan, kami selalu bercakap dengan antara kami dan banter kita antara kan Ken. Yang sebenarnya we need a leader like him. Dia berani di parlimen untuk memperjuangkan hak kita sebenarnya. Ya, betul. Dan ini memang kalau dia cakap dia punya mulut is a trash talker or something, tapi there's a reason why kenapa dia perlu cakap begitu. Dan bagi saya kita perlu pemimpin begitu, bukan yang jilat pantat saja, pun yang ikut saja kan. Dan dan bagi saya Poknama. saya tidak pok nama, saya tidak step nama, tapi bagi saya I like him man. Betul. He mark his word. He said this, he'll do this. Kita kembali kepada tangkal tadi. Oke. Tangkal itu memang dia memang ada kekuatan kelebihan. Saya pun tidak mau komen. Tapi saya mau komen persepsi ataupun attitude orang kita yang kata tidak betul itu. Maksudnya ini semua tidak kesan lah. Dia ada dua. Ada kesan ataupun kalau dari segi agama boleh atau tidak. Kalau boleh atau tidak, memanglah tidak boleh. Tapi kalau ada kesan atau tidak, memang boleh berkesan. Jadi hati-hati lah kan. Betul. Dan memang power tangkal itu boleh membuat orang kuat, tapi sebenarnya ada jin yang tolong buat kerja. Oke, saya tidak ada masalah dengan itu. Pak boleh buat orang dulu mau kerja dia mau kuat kan. Tapi kalau mau lebih kuat, tidak perlu pakai tangkal, pakailah kekuatan rohania. Itu ilmu yang jauh lebih kuat. Betul. Dan sangat dalam untuk didalami sebenarnya. Jauh kan. Saya paham lah itu maksudnya. Ini kalau kita masih ingat kisah Nabi Sulaiman dengan singgasana Ratu Balkis. Ini boleh katakan semua orang tahu kan. Masih ingat bukankah masa itu Nabi Sulaiman mencabar bangsa jin dengan bangsa manusia. Nabi Sulaiman kata, wahai bangsa jin, di antara kamu ini siapa yang boleh ambil singgasana Ratu Balkis bawa ke sini? Jadi ada seorang jin yang paling hebat di masa itu, ketika itu dia mengaku dia boleh angkat. Transport lah. Nabi Sulaiman kata, berapa lama? Dia bilang sebelum tuanku berdiri. Dari sup kan. Berdirilah. Kalau ada masak kita boleh buat uji kaji tuh berapa laju tuh. Saya pernah coba mencari kelajuan dia. Kan. Millisecond. Jadi Nabi Sulaiman kata itu jin begitu punya laju. Dia tanya lagi manusia pengikut-pengikutnya ketika itu. Jadi ada seorang hamba Allah yang soleh, wali Allah. Dia kata insya Allah saya boleh. Nabi Sulaiman kata berapa lama boleh angkat? Sebelum mata tuanku berkedip. Ini manusia pula yang jawab. Manusia. Wow. Ini cerita ini kita mesti kaji. Ini satu bukti dalil yang kukuh dan tiada orang yang mempetikai. Sebab ini dalam kitab dan ramai orang mengaku. Di sini menunjukkan kelebihan manusia berbanding jin. I see. Tetapi yang jin tadi tuh dia memang pergi sendiri tuh. Kelebihan dia. Sebab jin ini kan gelombang semua dia memang cepat. Sedangkan yang manusia tadi dia tidak perlu ikut. Kalau dia tidak akan bergerak. Dengan kun payakun ya. Itulah dia boleh buat gitu. Tidak mungkin manusia itu boleh bergerak sendiri. Bermagic sebegitu dan betul. Dan memang betul. Putri Ambaulah tadi itu sana-sana juga sana sudah ada. Kan? Itu kelebihan. Bayangkan. Itu yang saya katakan tadi. Tangkal itu memang boleh kasih kuat kasih apa, tapi ada yang lebih kuat kalau mau. Kalau mau kuat lah. Tidak pun pakai tangkal. Tidak payah. Pakai rohannya. Jadi kita kena study apa kelebihan Ambaula tadi itu yang sehingga dia boleh niat saja kan. Terus dengan izin Allah lah. Dia guna apa itu?
mustahil dia guna jin. Ya. Kalau guna jin, kapasitas jin tadi, Ya. kelajuan dia sebelum Tuhanku berdiri. Ya. Kan? Oh, betul. Kun fayakun. Jadi kalau mau kuat, kalau ada para pendengar mau yang hebat gitu, cari rohania lah. Rohania. Dalamilah. Dalami rohania, dekatkan diri dengan Allah SWT. Mudah-mudahan mencapai satu label yang dikatakan kekasih Allah, wali Allah. Sebab wali Allah ini kata Allah dalam Al-Quran, berhati-hatilah dengan para waliku, kekasihku, penglihatan mereka penglihatanku, pendengaran mereka pendengaranku. Maksudnya Allah reda, mau saja suk, boleh dengar di ujung Ya. di planet manapun kamu umpat dia pun boleh dengar. Allah bagi dengar. Ya. Tiada sudah sainsnya di situ. Ya. The beyond our Science. thinking lah, beyond science lah. Beyond imagination. Jadi sekali lagi jangan kita kata tangkal itu ayolah tiada apa-apa itu salah tuh. Dia memang berkemampuan. Oke. Tapi hati-hati teman-teman yang beragama karena nanti takut syirik. Ya, salah guna. Takut kita anggap itu yang membuat, itu yang berkuasa, itu yang salah dia kan. Iya. Sebab diminta oleh manusia juga kalau itu betul. Tetapi hati-hati juga, jangan juga mutlak menolak. Oke. So, setiap benda nih misalnya batu-batu kan ada kegunaannya. Bukankah Allah telah berkata tiada satu pun saya cipta ini tanpa hikmah. Ya betul, tidak berguna. Nah, jadi kalau batu-batu ada gunanya cuma kena jaga hati lah. Betul-betul disiplin. Ini ciptaan Allah tapi ada guna. Kan ada Kamu carilah sendiri ilmu itu. saya akan guna ini hikmah yang Allah bagi di batu ini. Kalau boleh tren hati begitu, boleh lah. Tapi kalau tergelincir jangan. Sebab syirik ini kata ustad-ustad kan, halus kan. Betul. Tergelincir ke kanan boleh, ke kiri boleh, sikit saja. Sikit saja. They are very fragile, Yeah. vulnerable. So Boleh untuk terpesong. makluman Kenia. Yes. Tadi Tuan Andro dah cakap pasal kun fayakun. Kun fayakun ni dalam bahasa Arab adalah kalau jadi maka jadilah ia. Itu ada dalam firman, ada dalam Quran mengatakan. Oh, that's the meaning. Ya, I kalau see. kun fayakun ada memang dalam Yasin pun ada kun fayakun. So kalau aku bilang begitulah. Iya, lebih kurang gitulah. So maksud dia Tuan tadi Hebat. ya, Ilmu yang paling tinggi lah. ya betul. Siapa yang membuatkan? Ya. Bayangkanlah itu Allah niat mau saja. ya. Ya, bayangkan itu jin, dia sebelum berdiri. Dia buat tapi dia sendiri bawa dengan kekuatan azimat dia yang dia ada lah. Tapi manusia tu tidak buat apa-apa pun tapi dengan izin Allah dengan permintaan dan doa niat dia tu dia sebelum mata berkelip. Terus ada. Ya, dia so Amazing. dalam sebenarnya ceritanya simple tapi dalam maksud dia sebenarnya. Maksud dia kalau boleh berpeganglah kepadanya dan bukan kepada yang tertentu lebih kurang begitu. Tapi macam Tuan Andro cakap Tuan Azimat tu memang dia boleh membantu tapi itulah dia sangat fragile dan perlulah berhati-hati jangan sampai terminta nombor ekor kah? Dah bagus. Terminta istri yang ekstra kah dan sebagainya lah. Ataupun yang penampakan dan sebagainya lah. Tuan, saya mau tanya Tuan, saya interject sekali lagi. Tuan cakap tadi banyak yang macam the ghost adalah daripada jin kejelmaan. Dia menjelma kepada macam-macam bentuk. Ada juga macam kalau saya cakap toyol adakah dia jin juga macam itu? Asal yang begitu itu semua jin juga. Nah. Aku coba cari lagi lain lah. Kira kamu confirm lah kan. Yang bikuasa doa tu Tuan, balan-balan Jin juga tuh. jin juga. Oh. Mau cari lagi lain. Tempula Langoy yang tinggi Jin, semua jin. Semua jin kau tengok. Itu loh betul yang ratus-ratus meter tuh Ya, kan. ya. Kalau di Himalaya dia yang lebih besar. Dan kita kena ingat di alam mereka nih, dia simple. Simple maksudnya begini, kekuatan itu berdasarkan size dan tinggi. Auto, macam auto. Kalau kau besar kau memang kuat. Dia tahu sudah tuh. Oh, oke. Bukan macam manusia. Kalau manusia ini kecil, mungkin lebih kuat daripada besar. Betul. Kecil-kecil Kalau laju laju Kalau mungkin. berlawan, Ya. menang yang kecil boleh jadi. boleh jadi. Kalau jin ini selalunya tidak. Dia disiplinnya begitu. Oh. Siapa yang lebih kuat dia akan jadi berbesar. Begitu. Jadi, ya. Kalau manusia kalau dia besar tapi tin kosong nggak ada. Tidak juga. Itu kelebihan dia. Jadi sebab itulah. Kadang-kadang kan ada juga kita kan dengar itu kan.
ada case-case contohnya merawat. Dia bilang, ya minta maaf saya tidak dapat, dia bilang kan. Ya. Kita paham lah itu. So, yang mengacau sana pun mungkin lebih besar daripada jin. Okey. Yang dia guna pun jin. Dia nampak kasta dia. Terus tahu? Kita akan cerita dengan lebih lanjut di part yang ketiga Tuan Android. Kita akan berehat seketika kerana yang part ketiga ni lebih besar daripada yang kedua. Kira kau main size lah. Kita segue lah di sana. Banyak perkongsian dan sharing yang terbaik bagi saya untuk semua didengar, pendengar-pendengar kita dengar dan manfaatkan. Kita akan kembali di part yang ketiga dan of course kita punya penaja adalah Kinamanas Auto Beaufort. Ya, Kinamanas. Kinamamas. Hubungi mereka di 0168032368 ataupun DM saja mereka di Facebook atau Instagram Kinamas Auto. Dan untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi, pergi ke www.kinabalopodcast.com dan kita akan kembali selepas ini. Standby. Hai, saya Johan, orang pertama tinggal Jepun dari channel Lagu dari Langit. You are now listening to Kinabalu Podcast, #1 podcast in Sabah.